Güneşli günleriniz olsun sevgili takipçilerim. Çocuklarda öksürük her zaman kötü bir şey değildir. Aslında öksürük, vücudun solunum yollarını temizleme yöntemlerinden biridir. Ancak bazı durumlarda dikkatli olmak gerekir. Eğer çocuğunuzun nefes alırken zorlandığını, göğsünün içeri çekildiğini, dudaklarında morarma olduğunu fark ediyorsanız, vakit kaybetmeden bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Öksürüğe yüksek ateş eşlik ediyorsa, özellikle birkaç günden uzun sürüyorsa veya çocuk su içemeyecek kadar halsiz görünüyorsa yine değerlendirilmesi gerekir. Bebeklerde ise durum biraz daha hassastır. Özellikle 3 aydan küçük bir bebekte ortaya çıkan öksürük mutlaka ciddiye alınmalıdır. Unutmayın, öksürüğün şiddetinden çok çocuğun genel durumu önemlidir. Nefesi, enerjisi ve sıvı alımı bize en önemli ipuçlarını verir. Ne olursa olsun güneşsiz kalmayın.